Ekitabo kya Nehemia ensuula esooka. Nehemia alumirwa inho Yerusalemu. Bino n'ebibono bya Nehemia mutabani wa Hakalia mu mwezi ogwetebwa Kisilevu mu mwaka ogwa 20 ogwa kyabazinga Arutazerizesi nga nafuga Perusia. Nali ndi e Susa mu kibuga ekikulu eky'ensi eyo Perusia. Owundi ku baganda bange ayetebwa Hanani yaidha n'abantu abandi nga bava e Buyudaaya. Nababuuza ebifo ku Buyudaaya, abaawonawo ne bava mu bunage n'ebifo ku Yerusalemu. Bankoba bati, abo abaawonawo ne bava mu bunage bali mu buzibu obw'amaani era baswavu inho. Ekimante ekyezungululanga ekibuga Yerusalemu kyamenebwa n'emiryango gyakyo gyayokebwa omuliro. Bwe nawulira ebyo byonabyona n'atyama ghansi n'alira amaziga, n'amala enaku nga ndikulira obughafu, n'asiiba era n'asaba Katonda w'eigulu nga nkoba nti, wo Musengwa Katonda w'eigulu, oli mukolowo era ow'entiisa, iwe akuuma endagaano yo era wagonza obutalekera abo abakugonza ne bagema ebiragiro byo. Lingirira nze omugheereza wo, otege kutu wo owulire bye nkusaba omusana n'obwire ku lw'abagheereza abo Abaisiraeli. Ndatula nti bwene bwene ife Abaisiraeli twayonoona, twebisa bubi y'oli, twaloba okugema amateeka go n'ebiragiro bye watugha ng'obita mu mugheereza wo Musa. Idhukira ekibono kye wakoba omugheereza wo Musa, oti bwe mutaabenga beesigwa ye ndi, ndidha kubasansaanizanga eyo mu mawanga. Aye bwe munaakyukanga ni mwira ye ndi, ni mujiira ku biragiro byange, ndidha kubakungaanianga ni bwe munaabanga nga musansaaniire eyo eghala einho, mbaleete mu kifo kye nalonda okunsinzizangamu. Wo Musengwa Katonda, abo n'abantu bo abakuweereza be wanunula n'obuyinza bwo obungi era n'amaani go agataloodheka. Wo Musengwa Katonda, tega kutu wo owulire nze omugheereza wo bye nkusaba, owulire n'eby'abagheereza bo abandi abasanukira einho okutya eriina lyo. Nze omugheereza wo nkusaba ompe obughanguzi olwaleero luno, oleetere omusaadha ono okunsaasira. Mu kiseera ekyo ninze nagheerezanga kyabazinga ebyokunwa. Nehemia ensuula ey'okubiri. Nehemia aja e Yerusalemu. Mu mwezi ogwetebwa Nisani, mu mwaka ogwa 20 nga Arutazerizesi n'afuga Perusia, n'aja n'agheereza kyabazinga Arutazerizesi oyo omwenge ogw'emizabbibu ogwali mu maiso ge. Yali tambulanga nga anakuwaire. Kale yambuuza ati, lwaki weekapye mu maiso, ate nga ndikubona nga toli mulwaire? Kiboneka ghaligho enaku ekuli ku mwoyo. Awo n'atya inho, n'akoba kyabazinga nti, Isabantu kyabazinga, ghangaala byanda na byanda. Naalobera ki okwekapa mu maiso, ng'ate ekibuga omuli amagombe g'abadhaadha bange bakizikiriiza, kiri bifuluka byereere, nga n'emiryango gyakyo bagyokiikya omuliro. Kyabazinga yambuuza ati, buti oli kunsaba nkukolere ki? Awo n'asooka n'asaba Katonda w'eigulu. Memale n'akoba kyabazinga nti, Isabantu kyabazinga, bw'oba ng'osiima bye nkola, era nga tiikusungughaze, nkusaba ondeke nje e Buyudaaya, mu kibuga omuli amagombe g'abadhaadha bange, ndiremu okukizimba. Awo Isabantu kyabazinga oyo, nga nine bantu amutyamiire kumpi awo, yambuuza ati, ojja kubaayo enaku imeka, era oliira li? Kale kyabazinga yaagana okundeka nje. Naamukobera ekiseera kye nali ow'okwiriraku, era n'asaba kyabazinga ampe embaluwa. Nditwalira abafuzi b'ebiketezo ebiri ere ng'osomoike omwiga Eufurate. Bangane mbite mu biketezo byaibwe okutuuka e Buyudaaya. Era naasaba n'embaluwa ntwalire Asafu omukuumi w'ekibira kya Kyabazinga agane okumpa emiti egy'okukolamu emiryango egy'ekifo eky'okwewogomamu ekyezungulwire eisinzizo, n'egy'okukolamu emiryango egy'ekimante ekyezungulwire ekibuga, era n'egy'okuzimbamu endhu y'enaabangamu. Awo Kyabazinga yaagana okunkolera kye namusaba, kuba Katonda wange yali ghalala ninze. Naatuuka eri abafuzi b'ebiketezo ebiri ere ng'osomoike omwiga Eufurate, nabagha embaluwa edhaava ye Kyabazinga, buti Kyabazinga oyo yali amaze okuntuma ghalala n'abandi ku bakulira amagye ge n'abandi ku baisirukale ab'oku mbalaasi. Aye Sanibalati ow'e Beth Horoni ni Tobia omuweereza Omwamoni bwe baakiwulira baanakuwala ebitaloodheka, okubona nga ghaligho omuntu eyali kukola ku lw'obulungi obw'abantu Abaisiraeli. Kale naaja naatuuka e Yerusalemu n'abaayo enaku isatu. Awo naasituka obwire naaja n'abasaadha abatonotono, aye ngazira muntu yenayena yenkobeireku ekindi ku mwoyo Katonda kye yankoba okukolera Yerusalemu. Tyali na nsolo yindi yonayona okutoolaku eyo ye nali ntyaimeku nga ndi kuvuga. Naaja obwire obwo naabita mu mulyango ogw'omukiiko, era naabitira ku nsulo ey'ogusota, naatuuka ku mulyango ogw'obusa. Naajanga nga neekebeedha ebimante ebyezungulwire Yerusalemu bye baamenamena, n'emiryango gyakyo gye baayokya omuliro. Awo naaja ku gwetebwa omulyango gw'ensulo, ku kidiba kya Kyabazinga. Aye ng'eyo ezira ngira mwempanga kubisa nsolo ye nali ndi kuvuga. Era obwire obwo naaja naabita mu kiiko nga bwe neekebeedha ekimante ekyo. Bwe namala naakyuka naira einhuma, nangira mu mulyango ogw'omukiiko, nairayo mu kibuga. Abafuzi tibaamanha ye naja waire kye nakolayo. Era nali nkaali na kukobera Bayudaaya banange, oba bakabona, oba abakungu, oba abakulembezi, waire abantu abandi boonabona abaali baja okukola omulimu ogwo. Awo naabakoba nti, mwebona obuzibu bwe tulimu. Buti Yerusalemu baakizikiriza kyafuuka bifulukwa byereere, n'emiryango gyakyo baagyokya omuliro. Kale ni mwidhe tuzimbe ekimante ku Yerusalemu, tulekere awo okuswala. Kale naabakoberanga Katonda wange bwe yaba aghalala ninze, n'anamba, era naabakobera n'ebyo Kyabazinga bye yankoba. Awo bankoba bati, tusitukiremu tuzimbe. Era baafungiza beetegekera okukola omulimu ogwo omukalamu. Aye Sanibalati ow'e Beth Horoni, ni Tobia omuweereza Omwamoni, ni Geshemu Omuwarabu bwe baawulira kye tutegeka okukola, baatusekerera inho era baatunhooma. Baatubuuza bati, muli kukola ki ekyo? Muli kudheemera Kyabazinga? Nabairamu nti Katonda ow'eigulu aidha kutuwa obughanguzi. Kale ni ife abagheereza be twidha kusitukiramu tuzimbe. Aye imwe mu Yerusalemu muno muziramu mugabo gwaimwe, oba okubaamu n'ekintu kyaimwe waire ekiidhukizo obwidhukizo. Nehemia ensula ey'okusatu. Bairamu okuzimba ekimante ekyezungulula Yerusalemu. Awo Eliashibu omukulu wa bakabona ni bakabona baine baasitukiramu baazimba ogwetebwa omulyango gw'entaama. Baakola omukolo ogw'okugutukuza era baagutaamu n'endhigi dhaamu. Baatukuza ekimante ekyo okutuuka ku kyetebwa ekituuti ekirengererwaku eky'ekikumi, n'okutuuka ku kindi ekyetebwa ekituuti ekya Hananeli. Abantu ab'eiriko baazimba ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo. Zakuri mutabani wa Imuri yazimba ekitundu ekyairaku. Batabani ba Hasena baazimba ogwetebwa omulyango gw'ebyenanda. Baasimbawo emyango gyagwo, baataamu endhigi dhaamu, era endhigi edho baadhitaaku eminololo n'ebisiba ebindi. Ekitundu ekyairaku Meremoth mutabani wa Uria era mwidhukulu wa Hakozi n'eyakizimba. Ku oyo kwairaku Meshulamu mutabani wa Berekia era mwidhukulu wa Meshezabeli yazimba ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo. Zadoki mutabani wa Baana yairaku yazimba ekitundu ekyairaku. Abantu ab'e Tekoa baazimba ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo. Aye abakungu baayo baaloba okukola omulimo Omusengwa Katonda waibwe gwe yabagha. Yoiyada mutabani wa Pasea ni Mesulamu mutabani wa Besodea baalongoosa ogwetebwa omulyango omukaire. Baasimbawo emyango gyagwo, baataamu endhigi dhaamu, era endhigi edho baadhitaaku eminololo n'ebisiba ebindi. Kwabo kwairaku Melatia ow'e Gibeoni ni Yadoni ow'e Meronothi n'abantu abandi ab'e Gibeoni n'ab'e Mizipa abaali bafugibwa omukungu w'ekiketezo ekiri ere ng'osomoike omwiga Eufurati. Abo boona baakola ogw'okulongoosa. Uzieli mutabani wa Harisai omugheesi w'ebintu bya zaabu yairaku yalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo. Kwoyo kwairaku Hananiya omukozi w'obuwoowo yalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo okutuuka ku kimante ekigazi. Kwoyo kwairaku Refaya mutabani wa Huri eyafuganga ekitundu ku kiketezo ky'e Yerusalemu yalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo. Kwoyo kwairaku Yedaiya mutabani wa Harumafa yalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo ekyali okumpi n'endhu ye. Kwoyo kwairaku Hatushi mutabani wa Hashabuneya yalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo. Malikiya mutabani wa Harimu ni Hasihubu mutabani wa Pahath Moabu bombi baalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo, era baalongoosa n'omunaala ogw'eziiko. Kwabo kwairaku Shalumu mutabani wa Haloheshi eyafuganga ekitundu ekindi ku kiketezo kire eky'e Yerusalemu. Yalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo ng'ayambibwaku baghala be. Hanuni n'abatyamyi ab'omu kibuga Zanoa n'abaalongoosa ogwetebwa omulyango gw'omukiiko. Baaguzimba buyaaka, baagutaamu endhigi dhaamu, era endhigi edho baadhitaaku eminololo n'ebisiba ebindi. Era baalongoosa ekitundu ku kimante ekyo nga kigheza mita 440 baakituusa ku mulyango gw'obusa. Malikiya mutabani wa Rekabu eyafuganga ekiketezo eky'e Beth Hakeremu n'eyalongoosa ogwetebwa omulyango gw'obusa. Yaguzimba buyaaka, yagutaamu endhigi dhaamu, era endhigi edho yaadhitaaku eminololo n'ebisiba ebindi. Shalumu mutabani wa Kolihoze eyafuganga ekiketezo ky'e Mizipa n'eyalongoosa ogwetebwa omulyango gw'ensulo. Yaguzimba buyaaka, yagusereka, yagutaamu endhigi dhaamu, era endhigi edho yaadhitaaku eminololo n'ebisiba ebindi. Era yazimba n'ekimante eky'oku kidiba kya Shela okumpi n'ennimiro ya Kyabazinga. Yakituukiza irala aghali amadaala agaika okuva mu kyetebwa ekibuga kya Daudi. Kwoyo kwairaku Nehemia mutabani wa Azibuka eyafuganga ekitundu ky'ekiketezo ky'e Bethizuri yalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo okutuukira irala ku magombe ga Daudi, ni ku kidiba kye baasima obusime, ni ku ndhu ey'abalwani ab'amaani. Abaleevi abaakola ogw'okuzimba ekimante ekyo. Abaleevi bano n'abaalongoosa ebitundu ebyairaku ku kimante ekyo. Rehumu mutabani wa Bani n'eyasooka okulongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo. Kwoyo kwairaku Hashabia eyafuganga ekitundu ku kiketezo eky'e Keila yalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo ku lw'abantu b'ekiketezo kye. Kwoyo kwairaku Bavai mutabani wa Henadadi. Eyafuganga ekitundu ekindi ku kiketezo kire eky'e Keila yaalongosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo. Kwoyo kwairaku Ezeri mutabani wa Yesua eyafuganga ekiketezo ky'e Mezipa yaalongosa ekitundu ekiringiri ghe batereka ebyokulwanisa okutuukira irala ku kimante ekigonokera. Kwoyo kwairaku Baruku mutabani wa Zabai yaalongosa ekitundu ekindi okuva ku kimante ekigonokera okutuuka ku mulyango gw'enju y'omukulu wa bakabona ayetebwa Eliashibu. Kwoyo kwairaku Meremothi mutabani wa Uria era mwidhukulu wa Hakozi yaalongosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo okuva ku mulyango gw'enju ya Eliashibu okutuuka enju eyo gh'ekanga. Bakabona abaakola ogw'okuzimba ekimante ekyo. Bakabona ab'omu kiketezo ekyo ku museetwe bano n'abaalongoosa ebitundu ebyairaku ku kimante ekyo. Benyamini ni Hasihubu n'abaalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo ekyali nga kirinzagainia n'endu dhaibwe. Kwabo kwairaku Azaria mutabani wa Maaseya era mwidhukulu wa Anania yaalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo ekyali kiriraine n'enju ye. Kwoyo kwairaku Binuyi mutabani wa Henadadi yaalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo okuva ku nju ya Azaria okutuuka ekimante ekigonokera. Palali mutabani wa Uzayi yalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo okuva ghale ng'olingiriza ekimante ekigonokera aghaali n'ekituuti ekirengererwaku ekiri ku nju ya kyabazinga ghaigulu okumpi n'enju y'abakuumi. Kwoyo kwairaku Pedaiya mutabani wa Paroshi n'abagheereza ab'omu isinzizo abaabanga mu kifo ekyetebwa Oferi. Abo baalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo okutuuka mu kifo ekiringirire ogwetebwa omulyango gw'amaadhi mu buvandhuba, era nga n'aghali ekituuti ekirengererwaku ekireeyiriri. Abandi abaakola ogw'okuzimba ekimante ekyo. Abantu ab'e Tekoa baalongoosa kabiri ekitundu ekindi ekyairaku ku kimante ekyo okuva awo ng'olingirira ekituuti ekirengererwaku ekikolowo era ekireeyiriri okutuuka ku kimante kya Oferi. Ghaabaawo bakabona abaalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo okuva eitale ku mulyango gw'embalaasi nga buli muntu alongoosa ekitundu ku kimante ekyo ekiringiriire enju ye. Kwabo kwairaku Zadoki mutabani wa Imeri yaalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo ekiringirire enju ye. Kwoyo kwairaku Shemaiya mutabani wa Shekania omukuumi w'omulyango gw'ebuvandhuba yaalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo. Kwoyo kwairaku Hanania mutabani wa Shelemia ni Hanuni omwana w'omukaaga wa Zalufu baalongoosa kabiri ekitundu ekindi ekyairaku ku kimante ekyo. Kwabo kwairaku Meshulamu mutabani wa Berekiya yaalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo ekiringirire enju ye. Kwoyo kwairaku Malakiya omwesi w'ebintu bya zaabu yalongoosa ekitundu ekyairaku ku kimante ekyo okutuuka ku nju ey'abagheereza b'omu isinzizo n'ey'abasuubuzi edhaali dhirinzagainia n'ogwetebwa omulyango gwa Hamifakadi okumpi n'ensonda y'ekimante ekyo kwe baazimbira akasenge aka ghaigulu. Agho abagheesi ab'ebintu bya zaabu n'abasuubuzi baalongoosa ekitundu ekyasembayo ku kimante ekyo okuva ku nsonda eyo eyaliku akasenge aka ghaigulu okutuuka ku mulyango ogw'entaama. Nehemia ensula ey'okuna. Nehemia aghangula abaali batakania omulimu ogwo. Awo Sanibalati bwe yawulira ati tuli kuzimba ekimante okwezunguluza Yerusalemu, yasunguwala inho era yaabaaku ekiruyi ekitaloodheka. Olwo yaatoolera okutuma ife Abayudaaya, yaayogera ng'ali ghalala ni baine n'egira Samaria, yaakoba ati, kati bano Abayudaaya abadoofu bali kugezaaku kukola ki? Basuubira okwizaagho ebintu nga bwe byali? Oba basuubira okuwaayo emisengo, obwo omulimo banaagumala mu lunaku lulala? Oba banaaghanga okutoola amabaale agayonoonebwa omuliro mu mmungo edh'ebikaba, bairamu okugazimbisa? Tobia Omwamoni eyali awo naye yakoba ati, bwene bwene ekimante kyaibwe ekyo eky'amabaale kye bali kuzimba, ekibe bwe kikiniinaku kimeneka bumeneke. Awo naasaba Katonda nti, wo Katonda waife, wulira bwe bali kutunoomoola. Nkusaba ebivumo bye bali kutuvuma bibairirenga ku beene, era obagheeyo y'abazigu babanageku ebyaibwe, babatwale mu nsi eyindi nga banage. Otabasonigha naire omusango gwaibwe ogwo, waire okwerabira ekibi kyaibwe ekyo, kuba bakusoononkereiza, bakusunguwaza mu maiso gaife abali kuzimba. Kale tweyongera okuzimba ekimante, twajja nga tukiyunga ghalala kyona kyona okwezungulula, twakitusa ghagati mu kujja ghaigulu, kuba abantu baalina omwoyo ogwenda okukola. Aye Sanibalati ni Tobia n'abantu ab'Ebiwalabu n'ab'omu Amoni n'ab'omu Ashidodi bwe baawulira bati omulimo ogw'okulongoosa ekimante ekyezungulula Yerusalemu guli kujja mu maiso, era ng'abazimbi batoleire n'okusemba mu bituli ebyali mu kimante ekyo, baasunguwala inho. Era boonaboona beekobaana okulumba Yerusalemu, bakireetemu okutabukatabuka. Aye twasaba Katonda waife, era twataagho abakuumi omusana n'obwire okutangira abazigu abo. Abantu ab'omu Buyudaaya baakoba bati, abantu ababeeda ebizito, amaadhi gali kujja nga gabawaamu, ate nga ebifunfugu bikeebunza awo. Kale titukaghanga kuzimba kimante. Abazigu baife beekobaana bati, tibaidha kumanya era tibaidha kubona okutuusa bwe tunaabatuukamu ni tubaita, ni tulekeza omulimo ogw'okuzimba okujja mu maiso. Abayudaaya abaabanga ghalala n'abazigu baife nga baidha emikuzi kamaala baatukoba bati, abazigu baife baidha kuva mu bifo yonayona ye baba, baidhe batulumbe. Kale buli inhuma wa kimante ng'ekyali nga kikaali kuwa kuzimbibwa, najjanga nga ntaayo abantu nga njiira ku nda dhaibwe, nga bagemye empiima dhaibwe n'amafumo gaibwe n'obulaso bwaibwe. Bonabona ntyo naasitukiramu naakoba abakulembeze n'abakungu n'abantu abandi bonabona nti, abazigu abo mutabatya. Mwidhukire nga Musengwa Katonda mukolowo era wantiisa. Kale mulwanirire baganda baimwe ni batabane baimwe ni baghala baimwe ni bakazi baimwe era n'amaka gaimwe. Abazigu baife baawulira nga twamana olukwe lwaibwe, era nga Katonda neyatabulatabula entegeka dhaibwe. Awo twena twairayo ku mulimo ogw'okuzimba ekimante. Okuva olwo n'okweyongerayo, omulala ku buli bakozi bange ababiri ababiri yakolanga ogw'okuzimba, ate owundi yagemanga eifumo n'engabo n'akalaso, era yaavwalanga n'ekivaalo eky'omu lutalo. Abakulembeze baizanga inho amaani mu Bayudaaya abaali ku gw'okuzimba ekimante. Abo ababeedanga ebizito nga bakozesa omukono mulala, ate omukono ogundi gwagema ekyokulwanisa. Era buli muzimbi yazimbanga nga yeesibye empiima ye mu nkende. Omuntu ow'okufuuwa eigwala ng'akamanhiso k'olutalo ng'aba ghalala ninze. Awo naakoba abakulembeze n'abakungu n'abantu abandi bonabona nti omulimo gwe tuli kukola munene era gwesuulaine inho amabanga. Ekyo kituleeteire obutaba ghalala, buli muntu yaba ghalala okuva ku mwine. Kale bwe munaawuliranga eigwala eyonayona ye muli, mwidha kwesolokezanga ghe ndi. Katonda waife aidha kutulwaniriranga. Mu nsambo eyo twafaabiikana n'omulimo okuva obwire ghe busansaanira okutuusa emuunienye ghe dhiviirayo, nga ku buli bantu bange ababiri ababiri, omulala agema eifumo ate owundi yaakola. Era naakoba abantu mu kiseera ekyo nti, buli muntu ng'ali n'omugheereza we basigalenga mu Yerusalemu, batukuumenga obwire. Era bakolenga omulimo omusana. Ghazira muntu yenayena eyatoolangamu ebivaalo bye, k'abe nze, oba abanange, oba abakozi bange, oba abankuumanga be natambulanga nabo. Buli muntu yagemanga ekyokulwanisa kye mu ngalo ekiseera kyonakyona. Nehemia ensula ey'okutaanu. Okukiriga abaavu. Agho abaagho abasaadha ni bakazi baibwe abeemuluguunhiza Abayudaaya banaibwe. Abandi nga bakoba bati, ife n'abaana baife tuli abantu kamaala. Kale twetaaga engaano tulye tube balamu. Ghabaagho abandi nga bakoba bati, ife tuli kusinga enimiro dhaife n'amasamba gaife ag'emizabbibu n'endhu dhaife okufuna engaano ey'okulya tuwone endhala. Ate abandi nga bakoba bati, twewola empiiya okusasula omusolo gwa kyabazinga ku nnimiro dhaife ni ku masamba gaife ag'emizabbibu. Ate nga twena tuli ba musaayi mulala ni Bayudaaya banaife abo. Abaana abaife boona baana ng'oti n'abaibwe bwe bali. Aye ife tukaka batabane baife ni baghala baife okuba abairu, era baghala baife abandi twabatunda ira mu bwiru. Ate ng'ekyo titughanga kukyebeera, kuba enimiro dhaife n'amasamba gaife ag'emizabbibu biri mu buyinza bw'abantu bandi. Bwe nawulira okwemuluguunya kwaibwe, naasungughala inho. Kale neebuuza mwene mule mu mwoyo eky'okukola. Awo naavumirira abakulembeze n'abakungu abo, n'abakoba nti, imwe muli kukamula mu baganda baimwe amagoba. Era naayeta abantu okwesoloza memale mbakobeku. Awo n'abakoba nti, tukoze inho nga bwe tusobola twanunula baganda baife, Bayudaaya banaife okubatoola mu mawanga agandi ye baatundibwa. Aye mpeano mwena muli kutunda baganda baife abo, ife beene tubagule. Abakulembeze abo baasiriikirira ng'ekyokwogera kibabuze. N'abakoba nti, kye muli kukola ti kirungi naire. Ekyandibagwaniire n'okutyanga Katonda waife, memale olwo mwalobera abazigu baife abo ab'amawanga agandi okutuyeeyerezanga. Nze mwene ni banange n'abakozi bange tubairenga nga tuwola abantu abo empiiya n'engaano. Nze mbeeghemba tubasonighe amagoba ago. Mubairize olwaleero luno ebyo bye mubaire mubakakanga babaghe, enimiro dhaibwe n'amasamba gaibwe ag'emizabbibu n'ag'emiti emyoliva n'endhu dhaibwe n'ekitundu ekirala ku buli bitundu 100 eby'empiiya dhe bafuna, n'engaano n'omwenge ogw'emizabbibu n'omuzigo ogw'emiti emyoliva. Awo abakulembeze abo baakoba bati, twidha kubairiza ebintu ebyo, era titukaababanda kintu kyonakyona. Twidha kukola nga bw'okobye. Naayeta bakabona balayiza abakulembeze abo okukola nga bwe basuubiza. Era naakunkumula olusibiro lwange nga nkoba nti, Katonda agwananga yakunkumula atyo omuntu yenayena ataatuukirizenga kisuubizo ky'akoze olwaleero luno. Yamutoola mu ndhu ye ni ku mulimo gwe. Omuntu oyo akunkumulwenga asigalenga mu kaya bekayakaya. Abantu abaali beesoloiza abairamu bati, Amiina. Era baasaaka Musengwa Katonda, abantu baakola nga bwe baasuubiza. Ekisa Nehemia kye yali nakyo. Mu myaka gyonagyona 12 gye namala nga ndi mufuzi wa Buyudaaya, okuva omwaka ogwa 20 nga Arutazerizesi n'ekyabazinga, okutuuka mu mwaka gwe ogwa 32, nze waire baganda bange, ghazira yali akuumere eyandibaire esalirwa abantu okugireetera omufuzi. Abafuzi abansooka okufuga Buyudaaya baakaluubirizanga abantu nga babasalira okuleeta emere n'omwenge ogw'emizabbibu. n'ebitundu bya feeza 40. Ate n'abagheereza b'abafuzi abo boona baakaluubirizanga abantu. Aye nze nga tikola ntyo, kubanga ntya Katonda. Nze neefubirizanga ku mulimo gwa kuzimba kimante kino gwonka, naaloba kwegulira kibanda, n'abagheereza bange boona boona beemalira ku kukolanga mulimo ogwo ogw'okuzimba, ate nga naliisanga abantu 105, nga mwabo n'omuli Abayudaaya n'abakulembeze n'abantu abaidanga ye tuli nga bava mu mawanga agatwezungulwire. Buli lunaku nagabulanga ente enume endala n'entaama ensavu einho 6 n'enkoko kamaala. Era enaku 10 lwe dhaawangaku nga ngabula omwenge gw'emizabbibu omuyaaka kamaala. Aye waire ebyo byali bityo, tyasalira ku bantu kundeeteranga mmere eyandibaire egheebwa omufuzi. Kuba abantu abo baakakibwanga okukola ebintu kamaala ebyabakaluubirizanga. Wo Katonda wange, idhukiranga ebyo byona byona bye nkoleire abantu bano, nze nno nsasulemu ebirungi. Nehemia ensula ey'omukaaga. Enkwe edh'okulemesa Nehemia. Awo baakobera Sanibalati ni Tobiya ni Geshemu Omuwarabu n'abazigu baife abandi boona bati namala okuzimba ekimante ekyo, era nga tikikaali mu bituli. Aye nga mu butuufu mu kiseera ekyo nali nkaali kuta ndhigi mu miryango. Sanibalati ni Geshemu bampeereza obukwenda nga bakoba bati, idha twagaanane mu kyalo ekirala kw'ebyo ebiri mu kiketezo eky'oku museetwe ogwetebwa Ono. Aye nga bali n'ekigendererwa kyaibwe kya kunkola kabi. Nabagheereza abakwenda nga mbakoba nti, tighanga kwidha eyo, kuba omulimo gwe ndi ku mukolowo. Ndeka nti omulimo ni gwemerera mbu kuba ndi kwidha eyo ye muli. Bampeereza obwo batyo emikuzi 4, era zeena nga mbairamu mu nsambo n'endala. Awo Sanibalati yatuma omuweereza we mu nsambo n'endala eyo omukuzi ogwokutaanu. Yaidha nga ali n'embaluwa mu ngalo etali nsibe yaaku. Embaluwa eyo yagighandiika ati, ab'amawanga agandi bakoba, era ni Geshemu yena yakikakasa, ati iwe n'Abayudaaya muli kwetegeka kudheema, kyemuva muli kuzimba ekimante ekyo. Era akoba ati iwe oli kwenda kufuuka kyabazinga waibwe, era otairewo abalanzi okulangira mu Yerusalemu bati niiwe kyabazinga wa Buyudaaya. Kale ni idha tugheedhagane amagezi ku nsonga eyo, kuba abantu tibaalobe kugikobera ku kyabazinga. Awo n'abagheereza obukwenda nga bukoba buti, ghaziraku ebyo byonabyona bye muli kukoba kyali kibairegho naire. Muli kubipaatiika obupaatiike imwe beene. Baali baligezaaku bwa kuntiisatiisa nga bwe bati ekyo kinaatunafuya twalekera awo okukola. Aye nasaba nti, wo Katonda wange, nnongera amaani. Awo n'ajja ku mundhu ya Shemaiya mutabani wa Delaiya, era nga mwidhukulu wa Mehetabela, eyali nga taikirizibwa kuvaawo. Yankoba ati, tujye twegaize mu kifo ekitukuvu mu isinzizo lya Katonda, kuba baidha kwidha bakwite. Obwire baidha kwidha bakwite. Aye nze naamwiramu nti, omuntu ng'oti ninze nsobola nti okulumukawo nineegisa, era nsobola nti okujja mu isinzizo olw'okuwonia obulamu bwange. Busa, ekyo tidda kukikola. Bwe nakirowoozaaku einho, naakitegeera nga Katonda tiniyatuma Shemaiya oyo okwogera ebyo. Aye nga Tobiya ni Sanibalati n'abaamugula yeeyogeza ebyo abe ng'oti n'ali kundabula. Baamugula ayogera atyo nze ntye era nkola ekibi, olwo beene bandogere ku bubi era banswaze swaze. Awo naasaba nti, wo Katonda wange, otasonira Tobiya ni Sanibalati okusinziira ku ebyo bakoze. Oba waire okusonigha omulanzi omukazi Noadia n'abalanzi abandi bonabona abayenda okuntiisatiisa okumaliriza omulimo. Kale ku lunaku olwa 25 olw'omwezi ogwetebwa Elulu twamaliriza okuzimba ekimante ekyo. Omulimo ogwo twagukola mu nnaku 52. Abazigu bange bonabona abaali mu maghanga agandi agatwezungulwire bwe baakiwulira baatya era baaweramu irala amaani, kuba baakimanya ng'omulimo ogwo gwawa lwa Katonda mwene kutuyamba. Ate era mu biseera ebyo abakungu Abayudaaya baaghandiikiranga Tobiya embaluwa kamaala. Tobiya yeena yabairangamu. Baakolanga batyo kuba mu Buyudaaya mwalimu abantu kamaala be yasala nabo omukago bwe yabayiza mughala wa Shekaniya mutabani wa Ara. Ate ni mutabani we Yohanahani yali nga yabayiza mughala wa Meshulamu mutabani wa Berakiya. Era abantu nga bwe babaghendi boogera ku birungi Tobiya oyo by'akola, era baamukoberanga bye naayogeranga. Awo Tobiya oyo yaayongeranga okumpandiikira embaluwa okuntiisatiisa. Nehemiya ensula y'omusanvu. Ekimante bwe kyawa okuzimbwa era ng'amaze n'okutaamu endhigi dhaamu, n'ataagho abakuumi b'emiryango n'abembi, era n'agha n'Abaleevi abandi emirimo gyaibwe egy'okukolanga. Awo n'ataagho muganda wange Hanani ni Hananiya omufuzi eyakuliranga ekifo eky'okwewogomamu, n'abawa obukumu okulabiranga Yerusalemu. Hananiya oyo yali mwesigwa era ng'atya Katonda okusinga abantu abandi bonabona. N'abakoba nti, mutalagiranga kuyigulawo miryango gya Yerusalemu nkyo okutuusa nga akasana kali kwebalangula, era mulagire nga bagiigale bagisibe ng'abakuumi bakaakuuma. Mutenga abakuumi nga mubatoola mu batyamye b'omu Yerusalemu mwene omwo. Bakuumenga mu mpalo nga buli mukuumi akuume ekiketezo ekiri emberi w'endhu ye. Olukalala lw'abantu abaira okuva mu bunage. Ekibuga Yerusalemu kyali kinene era nga kigazi, aye ng'abantu abakirimu batono era nga n'endhu dhe baakizimbamu ti nningi. Katonda yanta mu mwoyo ekirowoozo nkoba abakungu n'abakulembeze b'abantu n'abantu abandi bonabona beesoloze beeghandiise ng'obuzaale bwaibwe bwali. Era naazuula ekitabo kye baghandiikamu obuzaale bwabo abaasooka okuva mu bunage nga kirimu bino. Gano n'amaina g'abantu ab'omu kiketezo eky'e Buyudaaya abaira nga bava e Babulonia mu bunage. Kyabazinga waayo Nebukadunezari ye yali abatwaire nga basibe. Abantu abo baira Yerusalemu n'e Buyudaaya, buli muntu ng'airayo mu kibuga eky'ewaibwe. Abakulembeze baibwe baali bano: Zerubabeli, Yeswa, Nehemiya, Azariya, Ramia, Nahamani, Morodekai, Bilishani, Misiperefi, Bigivai, Nehumu ni Baana. Guno n'omuwendo ogw'Abaisiraeli abaira okuva mu bunage. Ab'oku nda ya Paroshi baali 2172. Ab'oku nda ya Shefatiya baali 372. Ab'oku nda ya Ara baali 775. Ab'oku nda ya Pahathi Moabu batabane ba Yesua ni Yoabu baali 2812. Ab'oku nda ya Elamu baali 1254. Ab'oku nda ya Zatu baali 945. Ab'oku nda ya Zakai baali 706. Ab'oku nda ya Bani baali 642. Ab'oku nda ya Bebali baali 623. Ab'oku nda ya Azigadi baali 1222. Ab'oku nda ya Adonikamu baali 666. Ab'oku nda ya Bigivai baali 2056. Ab'oku nda ya Adini baali 454. Ab'oku nda ya Ateri, oyo era nga ni Hezekia, baali 98. Ab'oku nda ya Bezai baali 323. Ab'oku nda ya Yora baali 112. Ab'oku nda ya Hashumu baali 223. Ate ab'oku nda ya Gibari baba 95. Abantu ab'e Bethlehemu n'ab'e Netofa baali 188. Abantu ab'e Anathoth baali 128. Abantu ab'e Beth Azmafes baali 42. Abantu ab'e Kiriath Yearim n'ab'e Kefira n'ab'e Beroth baali 743. Abantu ab'e Rama n'ab'e Geba baali 621. Abantu ab'e Mikimash baali 122. Abantu ab'e Betheli n'ab'e Ai baali 223. Abantu ab'e Nebo kire ekindi baali 52. Abantu ab'e Elamu kire ekindi baali 1254. Abantu ab'e Harimu baali 302. Abantu ab'e Yeriko baali 345. Abantu ab'e Lodi n'ab'e Hadida n'ab'e Ono baali 721. Ate abantu ab'e Senea baba 393. Mubaire okuva mu bunage mwali mu bakabona bano. Ab'oku nda ya Yedaiya nga basimuka mu Yeswa baali 973. Ab'oku nda ya Imeri baali 1052. Ab'oku nda ya Pashuhuri baali 1247. Ate ab'oku nda ya Harimu baba 1017. Mubaira okuva mu bunage mwalimu Abalevi bano. Ab'oku nda ya Yeswa n'ab'oku nda ya Kedimieli nga basimuka mu Hodavia baali 74. Abembi b'omu isinzizo baali ba ku nda ya Asafu era baali 148. Abakuumi b'emiryango gy'eisinzizo baali ba ku nda ya Shalumu n'ab'oku ya Ateri n'ab'oku ya Talumoni n'ab'oku ya Akubu n'ab'oku ya Hatita n'ab'oku ya Shobai, boona boona aghalala baba 138. Abaweereza b'omu isinzizo baali ba ku nda ya Ziha n'ab'oku ya Hasufa n'ab'oku ya Tabaothi. Ab'oku nda ya Kerosi n'ab'oku ya Siya n'ab'oku ya Padoni. Ab'oku nda ya Lebana n'ab'oku ya Hagaba n'ab'oku ya Shalimai. Ab'oku nda ya Hanani n'ab'oku ya Gideli n'ab'oku ya Gahali. Ab'oku nda ya Reaiya n'ab'oku ya Rezini n'ab'oku ya Nekoda. Ab'oku nda ya Gazamu n'ab'oku ya Wuza n'ab'oku ya Pasea. Ab'oku nda ya Besai n'ab'oku ya Meunimu n'ab'oku ya Nefusheshimu. Ab'oku nda ya Bakubuku n'ab'oku ya Hakufa n'ab'oku ya Harihura. Ab'oku nda ya Bazalisi n'ab'oku ya Mehida n'ab'oku ya Harisha. Ab'oku nda ya Barakos n'ab'oku ya Sisera n'ab'oku ya Tema. N'ab'oku nda ya Nezia n'ab'oku ya Hatifa. Mubaira okuva mu bunage mwalimu abaweereza ba Solomoni bano. Ab'oku nda ya Sotai n'ab'oku ya Soferesi n'ab'oku ya Perida. Ab'oku nda ya Yala n'ab'oku ya Darikoni n'ab'oku ya Gideli. Ab'oku nda ya Sefatia n'ab'oku ya Hatili n'ab'oku ya Pokeresi. N'ab'oku ya Hazebaimu n'ab'oku ya Amoni. Abaweereza b'omu isinzizo n'abaweereza aba Solomoni boona boona aghalala baali 392. Mubaire okuva mu bunage mwalimu abaava e Telimera. ne Teliharisha, ne Kerubu, ne Adoni, ne Imeri. Aye nga abantu abo tibekakasa nda dh'Abaisiraeli dhe baavaamu, waire okukakasa nga Abaisiraeli beene beene. Abantu abo ni bano: ab'oku nda ya Delaya, n'ab'oku ya Tobia, n'ab'oku ya Nekoda. Abo boona boona aghalala baali 642. Ghaliwo n'abandi abaali abaana ba bakabona nga ni bano: ab'oku nda ya Habaya, n'ab'oku ya Hakozi, n'ab'oku ya Barazilai. Yabaatuuma eriina eryo olw'okuba yafumbirwa owundi ku baghala ba Barazilai Omugileyaadi. Abantu abo baabanoonia mu nkalala edh'obuzaale, aye nga tibabonekamu. Kale baabalekeza okukola nga bakabona, nga batwalibwa nga abatali balongoofu. Eyali omufuzi mu kiseera ekyo yabalobera okulyanga ku biweebwayo eri Katonda, okutuusa nga bafunye kabona aghanga okwebuuza ku Musengwa Katonda ng'akozesa Urimu ni Thumimu. Ekikunsu kyona kyona aghalala eky'ababaire okuva mu bunhage kyalimu abantu 4,260. Abagheereza abasaadha n'abakazi be baira nabo baali 737. Baira n'abembi abasaadha n'abakazi 245. Baira n'embalaasi dhaibwe 736, n'ennumbu 245, n'engamiya 435, n'endogoyi 672. Awo abandi ku bakulu b'endhu dh'abaiseibwe baghaayo ebintu eby'okukola omulimo gw'okuzimba. Omufuzi ow'omu kiketezo ekyo yaghaayo kilo 8 edha zaabu, n'ebbakuli 50, n'ebivaalo bya bakabona 503. N'abandi ku bakulu b'endhu dh'abaiseibwe baghaayo kilo 168 edha zaabu, ni kilo 1,205 edha feeza. Abantu boonaboona abaasigalawo baghaayo kilo 168 edha zaabu, ni kilo 104 edha feeza, n'ebivaalo bya bakabona 67. Kale bakabona n'Abaleevi n'abaigazi b'emiryango n'abembi n'abandi ku bantu ababuliidho n'abagheereza ab'omwisinzizo n'Abaisiraeli abandi baaja baaba mu bibuga byaibwe. Era omwezi ogw'omusanvu okujja okutuuka ng'Abaisiraeli abandi boona bali mu bibuga byaibwe. Nehemaya esura y'omunaana. Ezera asomera abantu amateeka. Awo Abaisiraeli boona nga bali kitole beesololeza mu luya emberi w'ogwetebwa omulyango gw'amaadhi. Baakoba Ezera omunnamateeka aleete ekitabo ky'amateeka Musengwa Katonda ge yagha Isiraeli ng'abita mu Musa. Kale ku lunaku olusooka olw'omwezi ogw'omusanvu, Ezera kabona yaleeta ekitabo ekyo mu kifo abantu boonaboona, abasaadha, abakazi, n'abantu abandi boonaboona abaali basobola okutegeera ge baali nga beesololeiza. Yakibasomera boonaboona okuva ku nkyo okutuusa mu kasana ghagati, ng'alingiriire y'oluya oluli emberi w'omulyango ogw'amaadhi. Era boonaboona baatega amatu okuwulirisa ebiva mu kitabo ekyo eky'amateeka. Ezera oyo eyali omunnamateeka yaayemerera ku kituuti kye baakola mu mbaawo olw'omukolo ogwo. Era awo okumpi naye ku luuyi olw'omukono omusaadha ghaayemererawo Matithiya, Shema, Anaiya, Uriya, Hilikiya ni Maaseya. Ate ku luuyi lwe olw'omukono omugooda ghaayemererawo bano: Pedaiya, Mishaeli, Malikiya, Hashumu, Hashibadana, Zekaria ni Meshulamu. Awo Ezera yaabwikula ekitabo ng'abantu boonaboona babona, kuba yali ghaigulu ghaibwe boonaboona. Olwakibwikula ati abantu boonaboona baayemerera. Ezera oyo. Yaasaaka Musengwa Katonda, Katonda omukolowo. Abantu bonabona bairamu bati, Amiina, Amiina, nga basitulire emikono gyaibwe ghaigulu. Era baakuba amakiryaivu, baakutama n'ebyeni byatuka ku itaka, baasinza Musengwa Katonda. Awo abantu baasigala mu bifo byaibwe, Yeswa ni Bani ni Sherebia ni Yamini ni Akubu ni Shabbethai ni Hodia ni Maaseya ni Kelita ni Azaria ni Yozabadi ni Hanani ni Pelaia n'Abalevi bainhonhola abantu abo amateeka. Baasoma mu kitabo eky'amateeka ga Katonda mu nsambo etegeerekeka obukalamu, era nga bagana amakulu agalimu. Abantu bonabona baategeera ebisomeibwa. Abantu bwe baawulira amateeka bye gaabalagira okukola, bonabona baalira amaziga. Kale Nehemia yali omufuzi w'ekiketezo ekyo, ni Ezra kabona era omunamateeka, n'Abalevi abaayegeresa abantu amateeka, baabakoba bati, olunaku luno lwa Musengwa Katonda waimwe era lutukuvu. Kale mulobe kunakuwala waire okulira amaziga. Buti mwireyo ewaimwe, mulye ebisavu, munwe omwenge gw'emizabbibu oguwooma einho, era mugabireku n'abo abazira ge batoola, kuba olunaku lwa Musengwa Katonda waife luno lutukuvu. Awooni mutanakuwala, kuba eisanhu Musengwa Katonda ly'abagha imwe neribaleetera okuba ab'amaani. Kale Abalevi baawoyawoya abantu nga babakoba bati, mube baikaikamu, kuba luno olunaku lutukuvu, mutanakuwala. Agho abantu bonabona baagolola ewaibwe, baalya baanwa, era baagabiraku n'abo abazira ge batoola. Baaba mu kusagamba okw'amaani olw'okuba baategeera ebibono bye baabakoba. Ekibinuko eky'entindi. Ku lunaku olwairirira, abakulu ab'enda dh'abalata b'abantu bonabona, ghalala ni bakabona n'Abalevi, baidha ye Ezera omunamateeka okwega ebiri mu mateeka. Baazuula nga kyaghandiikibwa mu mateeka Musengwa Katonda ge yagha ng'abita mu Musa kiti, Abaisiraeli balina okusulanga mu ntindi mu kiseera eky'ekibinuko eky'omu mwezi ogw'omusanvu. Era baazuula nga balina okulangirira bamanhise ab'omu bibuga byaibwe byonabyona ni mu Yerusalemu bati, muje mu nsozi muleete ensaga edh'emiti emyoliva, egyo gye baasimba obusimbe n'egyo egyamera gyene, n'ensaga edh'emiti eminaazi n'edh'emiti egindi egy'amakaba amangi, muzimbise entindi nga bwe kyaghandiikibwa. Kale abantu baaja baaleeta ensaga edho, baazimba entindi kungulu kw'endhu dhaibwe, ni mu mpya dhaibwe, ni mu luya olw'eisinzizo lya Katonda, ni mu luya oluli gha mulyango gw'amaadhi, ni mu luya oluli gha mulyango gw'Efuraimu. Abantu bonabona abaira okuva mu bunhage baazimba entindi baadhisulamu. Guno n'ogwali omukuzi ogusooka okukola batyo, okuva irala mu biseera bya Yeswa mutabane wa Nuni. Kale ghabaagho okusagamba okw'amaani buli lunaku okuva ku lwasooka mu kibinuko ekyo okutuuka ku lwasembayo, baasomanga ekitundu okuva mu kitabo eky'amateeka ga Katonda. Baaba ku kibinuko okumala enaku 7, ate ku lw'omunaana beesoloza okusinza Katonda ng'amateeka bwe galagira. Nehemia ensula ey'omwenda. Abantu baatula ebibi byaibwe. Ku lunaku olwa 24 olw'omwezi gwene ogwo, Abaisiraeli beesoloza baasiiba nga tibaliire, nga bavaire ekutiya, era nga beefuse n'enkungu mu mitwe olw'ebibi byaibwe okubanakughaza. Agho Abaisiraeli abo nga beeyawire ku b'amawanga agandi, baayemerera okwatula ebibi byaibwe n'ebyonoono bya badhaadha baibwe. Baayemerera batyo okumala esaawa ng'oti 3, nga bawulirisa amateeka ga Musengwa Katonda waibwe ge baali bali kubasomera. Baamala esaawa ng'oti 3 edhindi nga baatula ebibi byaibwe era nga basinza Musengwa Katonda waibwe. Abalevi bano, Yeswa, Bani, Kadimieli, Shebania, Buni, Sherebia, Bani ni Kenani bayemera ku madaala g'Abalevi baasaba Musengwa Katonda waibwe mu mamiro ag'amaani. Awo Abalevi bano Yeswa, Kadimieli, Bani, Hashabuneya, Hodia, Shebania ni Pathahia bakoba abantu bati, mwemerere musaake Musengwa Katonda waimwe, mumusaake ebyanda n'ebyanda. Erina lye ery'ekitiisa lisaakibwenga, eriswikirira okusaaka kw'abantu kuwona kuwona. Ezera yakoba ati, wo Musengwa Katonda, niwe wenke yatonda igulu n'ebiri igulu mu ibanga byona byona. Niwe yatonda ensi n'ebigiri mu byona byona. Watonda n'enanda n'ebigiri mu byona byona. Era byona byona wabiwa obulamu. Ebiri mu igulu byona byona bikusinza. Niwe Musengwa Katonda, Katonda oyo yalonda Abrahamu, n'omutola mu Uri ensi y'Abakaladea, n'omutuuma Abrahamu. Wamubonanga omwoyo gwe mwesigwa y'oli. Wakola naye endagaano. Wasuubiza okuwa abaidhukulu be ensi y'Abakanani, n'Abahiti, n'Abamori, n'Abaperizi, n'Abayebusi, n'Abagirigashi. Era watuukiriza kye wasuubiza kuba oli mutukuvu. Wabona okudaazibwadaazibwa kw'abadhaadha baife nga bali mu Misiri, era waabawulira bwe baakulirira nga bali ku nnhandha emyufu. Wakola ebyewuunyo n'ebyewuninkiriza eri kyabazinga w'e Misiri, n'eri abakungu be boonaboona, n'abantu b'omu nsi ye, kuba wamanya nga bwe baatuntuza abadhaadha baife. Awo weekolera eriina erikaaliwo ni ye buli eno. Waleetera amaadhi g'enhandha okweyawulamu aghabiri, Abaisiraeli baabita ghagati mu nnhandha ku itaka eikalu. Abo abaali bali kubabingirira wabasuula mu maadhi amaleeyi ng'oti n'amabaale bwe gadimira mu maadhi amangi einho. Omusana wabakulemberangamu ng'oli mu kire ekiri ng'oti mpango, ate obwire waabanga mu muliro oguli ng'oti mpango okubamuliikirira enjira ye babe babitemu. Wava mu igulu waika ku lusozi Sinai, wayogera nabo, wabagha endegeresa entuufu ey'amateeka n'ebiragiro eby'amazima. Wabeegeresa okukuumanga olunaku lwo olwa Sabato nga lutukuvu. Wabagha ebiragiro byo n'amateeka go ng'obita mu muweereza wo Musa. Wabagha emmere okuva mu igulu okubawonia endhala, era wabagha amaadhi okuva mu lubaale okubawonia endiwo. Wabakoba bajje batoole ebiketezo bye wasuubiza okubagha bibe byaibwe ku bwaibwe. Aye badhaadha baife beekuluntaza, bakalangusa emyoyo gyaibwe, baala okugondera biragiro byo. Baaloba kuwulira na kwidhukira ebyewuninkiriza bye wabakolamu. Bakalangusa bwa myoyo gyaibwe. Baataawo omuntu abakulembere abaizeeyo mu bwiru e Misiri. Aye iwe oli Katonda asonigha ekiseera kyonakyona. Oli wa kivunika, osaasira, era olwawo okusunguwala, era olw'okuba iwe obagonza inho obutalekera. Tiwabalekulira awo. Beekolera ekifaananyi eky'ente ento enume mu kyuma ekisaanuusiibwa, baakoba bati, Isiraeli, ono ni Katonda wo yakutoola mu Misiri. Era baakola ebintu kamaala ebikunoomesa. Aye iwe olw'okusaasira kwo okungi tiwabalekulira awo nga bali mu irungu. Tiwabatoola ku kire ekiri ng'oti mpango ekyabakulemberangamu omusana, waire okubatoolaku omuliro oguli ng'oti mpango ogwabamulikiranga obwire enjira ye babe babitemu. Wabawa omwoyo gwo omulungi gubagalagirenga eky'okukola. Tiwalekeraku kubawanga manu kulya, era waabawanga amaadhi okubawonia endiwo. Wabakuuma okumala emyaka 40 nga bali mu irungu, nga ghazira kye badhulirira. Ebivaalo byaibwe tibyakairighaku waire ebigere okubazimbaku. Wabagha okughangula bakyabazinga n'amaghanga agandi agabeezungulwire. Baatwala ensi ya Sihoni kyabazinga w'e Heshiboni, n'eya Ogi kyabazinga w'e Bashani. Dhaaba dhaibwe ku bwaibwe. Wabagha abaidhukulu kamaala, baayala ng'oti n'emuunienye edh'okwigulu. Waabatuusa mu nsi ye wakoba badhaadha baibwe batwale ebe yaibwe ku bwaibwe. Kale abaidhukulu abo bangira mu nsi eyo, baagitwala yaaba yaibwe ku bwaibwe. Wabaghangulira Abakanani abaali abatyamye baamu. Bakyabazinga Abakanani n'abantu baibwe wabata mu ngalo dh'abaidhukulu abo okubakola kye benda. Abaidhukulu abo baanaga ebibuga ebyezungulwirwa ebimante ebigumu, baatola eitaka eigimu n'endhu edhiidhwire ebintu ebirungi. Baatoola ensulo ensime, amasamba ag'emizabbibu, n'ag'emiti emyoliva, n'ag'emiti egindi egy'eibala kamaala. Kale baalyanga, baigutanga, era baageedha. Beesanukiza ku birungi ebingi bye wabagha. Aye abantu baabo baakudheemera, baalobanga kukuwulira, bava ku mateeka go, baita abalanzi bo abaabalabulanga okubakyusa baire y'oli, baakola ebintu kamaala ebikuvumagania. Kyewava n'obaghaayo mu ngalo edh'abazigu baibwe abaabadaazadaaza. Nga bali mu kudaagadaaga batyo, baakulirira waabawulira ng'oli mu igulu. Era olw'okusaasira kwo okungi einho waabagheerezanga abanunuzi abaabanunulanga okuva mu ngalo dh'abazigu baibwe. Bwe baafunangamu emiraala, nga kabiri bairamu okwonoona. Era waabalekuliranga agho abazigu baibwe baabafuganga. Ate bwe baakyukanga ni bakulirira, waabawuliranga ng'oli mu igulu. Emikuzi kamaala waabanunulanga olw'okusaasira kwo okutaloodheka. Waabalabulanga basobole okukyuka bagondere amateeka go. Aye beekuluntaza, bala okugonda biragiro byo, baakola bukole bibi. Ate nga mu kutuukiriza ebiragiro omuntu mw'afunira obulamu. Aye baakolanga bwa mpwitu era baakalangusanga emyoyo gyaibwe bala okukugondera. Waabaguminkiriza emyaka kamaala, era waata omwoyo gwo mu balanzi bo baje babalabule. Aye nga basembye amatu gaibwe. Kyewava n'obaghaayo mu ngalo edh'abamawanga agandi. Aye era olw'okusaasira kwo okutaloodheka, tiwabalekulira agho waire okubazikiriza, kuba oli Katonda wa kivunika era asaasira. Wo Katonda waife omukolowo, oli wa maani era oli wa ntiisa. Iwe okuuma endagaano era waagonza abantu obutakoma. Awooni ebizibu byonabyona ebyatwidhira ife ni bakyabazinga baife, n'abakungu baife, ni bakabona baife, n'abalanzi baife, ni badhaadha baife, n'abantu bo boonaboona, okuviira irala ku byanda bya bakyabazinga ba Assiria okutuusa ni ye buli eno, otabitwala ng'ekintu ekitono. Aye ate mu byonabyona ebyatutuukaku, iwe wali mutuufu okutubonereza, kuba iwe wasigala ng'oli mwesigwa, aye ife twayonoona bwonoone. Bakyabazinga baife n'abakungu baife ni bakabona baife ni badhaadha baife tibaagemanga mateeka go, oba okujiranga ku biragiro byo, waire okufangayo kukulabula kwo. Tibaakyuka ni bava ku bibi byaibwe kukuweereza. Waire nga mu bwakyabazinga bwaibwe wabagha ebirungi kamaala, baaba mu nsi engazi era engimu. Bona, mpeera tuli bairu bwiru mu nsi ye wagha badhaadha baife okubangamu n'okulyanga ebibala byamu n'ebirungi ebindi ebigirimu byonabyona. Bakyabazinga be wataawo okutufuganga, nabatwala ebyo ebiva mu nsi eyo olw'okuba twayonoona. Balina obuyinza okukola kye benda ku byayo byaife ni ku ife beene. Kale tuli mu bughafu obutoogerekeka. Abantu bakola endagaano. Olwo byonabyona kyetuva tuli kukola endagaano enkakafu mu bughandiike. Era abakungu baife n'abaleevi baife ni bakabona baife bagitaireku ebinkumu byaibwe. Nehemia ensula ey'eikumi. Bano n'abantu abataaku ebinkumu byaibwe. Nehemia eyali omufuzi era nga mutabani wa Hakalia ni Zedekia. Bano ni bakabona abataaku ebinkumu byaibwe: Seraia ni Azaria ni Yeremia ni Pashuhuri. ni Amaria, ni Malikia, ni Hatushi, ni Shebania, ni Maluki, ni Harimu, ni Meramothi, ni Obadia, ni Danieli, ni Genethoni, ni Baruku, ni Meshulam, ni Abia, ni Miyamini, ni Maazia, ni Biligai, ni Shemaya. Bano n'Abalevi abaataku ebinkumu byaibwe. Yesua mutabani wa Azania, ni Binuyi owundi ku batabani ba Henadadi, ni Kadimieli, ni baganda baibwe bano: Shebania, ni Hodia, ni Kelita, ni Pelaia, ni Hanani, ni Mika, ni Rehobu, ni Hashabia, ni Zakuri, ni Sherebia, ni Shebania, ni Hodia, ni Bani, ni Benimu. Bano n'abakulembezi ab'abantu abaataku ebinkumu byaibwe: Parosh, ni Pahath Moabu, ni Elamu, ni Zatu, ni Bani, ni Buni, ni Azigadi, ni Bebai, ni Adonia, ni Bigivai, ni Adini, ni Ateri, ni Hezekia, ni Azuri, ni Hodia, ni Hashumu, ni Bezai, ni Harifu, ni Anathoth, ni Nebai, ni Magipiash, ni Meshulamu, ni Hezira, ni Meshezabeli, ni Zadoki, ni Yadua, ni Peletia, ni Hanani, ni Anahia, ni Hoshea, ni Hanania, Hasihubu, ni Haloheshi, ni Piliha, ni Shobeki, ni Rehumu, ni Hashabina, ni Maasea, ni Ahia, ni Hanani, ni Anani, ni Maluki, ni Harimu, ni Baana. Endagaano. Ife Abaisiraeli abasigaire twena twena tuli kitole, bakabona n'Abaleevi n'abakuumi b'emiryango n'abembi n'abagheereza ab'omu isinzizo n'abo boonabona abeeyawula ku bantu ab'omu kiketezo kino ne bagondera amateeka ga Katonda, nga buli ghalala ni bakazi baibwe ni batabane baibwe ni baghala baibwe boonabona abalimu amagezi n'okutegeera. Tweyimba ku baganda baife n'abakungu nga tulayira tuti tukolimirwanga bwe tulobanga okugira ku mateeka ga Katonda ge yatuwa ng'abita mu muweereza we Musa, era ni tuloba okwegenderezanga okukolanga ebiragiro bya Musengwa Katonda waife n'amateeka ge goonagoona bwe gakoba. Titwidha kufumbiriganwanga n'abamawanga gandi nga tughaayo baghala baife okubayira batabane baibwe, oba okutoola abaghala baibwe okubayira batabane baife. Abamawanga agandi abo bwe banaaleetanga ebyokulya oba ebintu ebindi byonabyona okubitunda ku Sabato oba ku lunaku olundi olutukuvu, titwidha kubagulangaku. Buli mwaka ogw'omusanvu titwidha kukungulanga bibala bya mu misiri, era twidha kusonighanga abantu amabanda ge tubabanda. Buli mwaka twidha kutoolanga guraamu 5 edha feeza kiisi muntu, tudhigheeyo dhikole emirimo mu isinzizo lya Katonda waife. Era twidha kuwangayo ebintu bino: emigaati egigheebwayo eri Katonda, n'ebiweebwayo eby'emmere y'empeke ebya buli lunaku, n'ebigheebwayo ebyokebwa ebya buli lunaku, n'ebigheebwayo ku buli lwa Sabato, n'ebigheebwayo ku mbaga ey'ekibinuko eky'okuboneka okw'omwezi, n'ebigheebwayo ku mbaga edh'ebibinuko ebindi ebyalagirwa, n'ebintu ebindi ebitukuvu, n'ebigheebwayo ku lw'Abaisiraeli olw'okutoolebwaku ebibi. Twidha kuwangayo n'ebintu ebindi byonabyona ebyetaagisa mu isinzizo. Ife Abaisiraeli abandi ni bakabona n'Abaleevi twidha kukubanga akalulu buli mwaka okubona abanaaleetanga ekigheebwayo eky'enku mu isinzizo lya Katonda waife olw'okwokya ekigheebwayo ku alutaari ya Musengwa Katonda waife, nga bwe kyaghandiikibwa mu mateeka. Ekyo twidha kukikolanga nga tugira ku nda dh'abaiseife. Tweyamye okuleetanga mu isinzizo buli mwaka ebirime bye tunaasookanga okukungula mu misiri gyaife, n'ebibala bye tunaasookanga okunoga ku miti gyonagyona egy'ebibala. Twidha kutwalanga batabani baife ababeri ye bakabona mu isinzizo, tubaghengayo eri Musengwa Katonda nga bwe kyawandiikibwa mu mateeka. Era twidha kuwangayo eri Musengwa Katonda oyo ente dhaife n'embuzi n'entaama edhinaazaalibwanga mu luzaalo olusooka. Buli mwaka. Twidha kuleetanga eri bakabona mu isinzizo engano ye tunaasookanga okukanda, n'ebintu ebindi, n'omwenge ogw'emizabbibu, n'omuzigo ogw'ebibala eby'emiti emyoliva, n'ebibala eby'oku miti egya buli nsambo. N'Abaleevi twidha kubaleeteranga ekintu kirala kirala ku buli bintu 10 bye tufuna mu itaka lyaife. Kuba Abaleevi n'abasoloza ekirala ekirala ku buli bintu 10 ebifunibwa mu byalo byaife byonabyona ye tulimira. Bakabona baidhukulu ba Aroni baidha kubangawo ng'Abaleevi bafuna ekintu ekirala ekirala ku buli bintu 10 ebyo. Era Abaleevi abo baidha kutoolanga ekintu kirala ekirala ku buli bintu 10 ebyo bye bafunye, babitwale babite mu iterekero ly'eisinzizo. Abaisiraeli abandi n'Abaleevi baidha kutwalanga emmere y'empeke esondeibwa, n'omwenge ogw'emizabbibu, n'omuzigo ogw'ebibala eby'emiti emyoliva, babite mu iterekero omukuumirwa ebintu ebikozesebwa mu kifo ekitukuvu, okumpi n'ekifo bakabona abali ku mulimo, n'abakuumi, n'abembi ghe baba. Bwene bwene titwidha kulekuliranga awo ndhu ya Katonda waife. Nehemia ensula ya 11. Abantu abaabanga mu Yerusalemu. Awo abakulembeze b'abantu baasenga mu Yerusalemu, baabanga omwo. Aye abantu abaasigalawo abandi baakuba obululu okulonda omuntu omulala omulala ku buli bantu 10 okubanga mu Yerusalemu, ekibuga ekitukuvu. Ate bale omwenda abaasigalawo ku buli bantu 10 nga baakubanga mu bibuga ebindi. Era abantu nga basanukira ino omuntu asalawo ku lulwe okujja okubanga mu Yerusalemu. Aye Abaisiraeli abandi ni bakabona n'Abaleevi n'abagheereza b'omu isinzizo n'abaidhukulu b'abagheereza ba Solomoni, nga buli muntu aba mu kibanda kye ekiri mu kibuga ekyewaibwe. Bano n'abatyamye abakulu ab'omu kiketezo ekyo kya Buyudaaya abaabanga mu Yerusalemu. Mwalimu abandi ku baidhukulu ba Yuda n'abandi ku baidhukulu ba Benjamini. Mu baidhukulu ba Yuda mwalimu Athaiya mutabani wa Uzia era mwidhukulu wa Zekaria. Zekaria yaba mutabani wa Amaria, Amaria yaba mutabani wa Shefatia, Shefatia yaba mutabani wa Mahalaleli asimuka mu Perezi mutabani wa Yuda. Mwalimu ni Maaseya mutabani wa Baruku, Baruku yaba mutabani wa Kolihoze, Kolihoze yaba mutabani wa Hazaiya, Hazaiya yaba mutabani wa Adaiya, Adaiya yaba mutabani wa Yoyaribu, Yoyaribu yaba mutabani wa Zekaria asimuka mu Shela mutabani wa Yuda. Abantu bonabona abaasimuka mu Perezi ababanga mu Yerusalemu baali 468, nga bonabona abantu abazira mu ntete. Mu baidhukulu ba Benjamini mwalimu Salu mutabani wa Mesulamu, Mesulamu yaba mutabani wa Yohedi, Yohedi yaba mutabani wa Pedaya, Pedaya yaba mutabani wa Kolaiya, Kolaiya yaba mutabani wa Maaseya, Maaseya yaba mutabani wa Ithieli, ate Ithieli yaba mutabani wa Yashaiya. Baidhukulu ba Benjamini abandi baali Gabayi ni Salayi. Aba Benjamini bonabona abaabanga mu Yerusalemu baali 928. Yoeli mutabani wa Zikuri ne yali omukulembeze waibwe. Ate Yuda mutabani wa Hasenua ne yayiriranga omukulu w'ekibuga. Mu bakabona mwalimu Yedaiya mutabani wa Yoyaribu ni Yakini, ni Seraiya mutabani wa Hilikia, Hilikia mutabani wa Mesulamu, Mesulamu yaba mutabani wa Zadoki, Zadoki yaba mutabani wa Meraioth, Meraioth yaba mutabani wa Ahitubu eyali omukulu wa bakabona akulira isinzizo. Abantu bonabona aghalala abagheerezanga mu isinzizo baali 822. Okwonga kwotaire ni Adaiya mutabani wa Yerohamu, Yerohamu mutabani wa Pelaiya, Pelaiya yaba mutabani wa Amuzi, Amuzi yaba mutabani wa Zekaria, Zekaria yaba mutabani wa Pashuhuri, ate Pashuhuri yaba mutabani wa Malikiya. Adaiya oyo ni baganda be bonabona aghalala baali abantu 242 abaakuliranga enda dh'abaiseibwe. Ate kabona owundi nga ni Amashisai mutabani wa Azareli, Azareli mutabani wa Ahazi, Ahazi yaba mutabani wa Meshilemothi, Meshilemothi yaaba mutabane wa Imeri. Abo bonabona ghalala ni baganda baibwe baali abantu 148 nga balwani b'amaani abazira mu ntete. Omukulu waibwe yali Zabedieli mutabani wa Hagedolimu. Mu Balevi mwalimu Shemaiya mutabani wa Hasihubu, Hasihubu mutabani wa Azarikamu, Azarikamu yaba mutabani wa Hashabia, ate Hashabia yaba mutabani wa Buni. Okunga kwotaire Shebethai ni Yozabadi abandi ku Balevi abakulu abalabiriranga emirimo egy'okuliya okw'eisinzizo. Wataaku ni Matania mutabani wa Mika, Mika yaba mutabani wa Zabadi, ate Zabadi yaba mutabani wa Asafu eyakulemberanga okusaba okw'okwebaza mu isinzizo. Wataaku ni Bakabukia eyairiranga Matania, ni Abada mutabani wa Shamua, Shamua mutabani wa Galali, ate Galali yaba mutabani wa Yeduthuni. Abalevi bonabona aghalala ababanga mu Yerusalemu ekibuga ekitukuvu baali 284. Mu bakuumi ab'emiryango egy'eisinzizo mwalimu Akubu ni Talimoni ni baganda baibwe. Bonabona aghalala baali abantu 172. Abaisiraeli abandi ni bakabona n'Abalevi babanga mu bibuga ebindi byonabyona ebya Buyudaaya, awo nga buli muntu aba mu kibanda kye. Aye abantu abagheerezanga mu isinzizo babanga mu Yerusalemu mu kiketezo ekyetebwa Oferi, era Ziha ni Gishipa nga nabalabirira emirimo gyaibwe. Eyalabiriranga Abalevi ababanga mu Yerusalemu yalinga ni Wuzi mutabani wa Bani, Bani mutabani wa Hashabia, Hashabia mutabani wa Matania, ate Matania yaba mutabani wa Mika. Wuzi ono yali asimuka mu Asafu, era ab'okunda ya Asafu oyo n'abaali abembi mu isinzizo. Era Kyabazinga yali nga yataawo enkola abembi abo ye baajiirangaku mu kukola omulimo gwaibwe buli lunaku. Pethahiya mutabani wa Mashezabeli ow'okunda ya Zera mutabani wa Yuda neyayogereranga y'abantu ye Kyabazinga. Abantu abaabanga mu bibuga ebindi n'ebyalo. Abantu abandi baabanga mu bibuga ni mu byalo ebyabanga kumpi n'ennimiro dhaibwe. Ab'ekika kya Yuda nga baba mu bibuga Kiriath Araba ni Diboni ni Yekabizeri ni mu byalo ebyezungulwire. Abandi nga baba mu bibuga Yeshua ni Molada ni Bethpeleti ni Hazari Shualo ni Berisheba ni mu byalo ebyezungulwire. Abandi baba mu bibuga Zikulaga ni Mekona ni mu byalo ebyezungulwire. Abandi baba mu bibuga Enarimoni ni Zora ni Yaramuthi ni Zanoa ni Adulamu ni mu byalo ebyezungulwire. Ate abandi baba mu Lakish ni mu masamba agakiriraine ni mu Azeka ni mu byalo ebikyezungulwire. Kale kyaba nti ab'ekika kya Yuda babanga mu kiketezo ekiri hagati ya Berisheba n'ekiko ky'e Hinomu. Ab'ekika kya Benjamini nga ba mu kibuga Geba n'okweyongerayo okutuuka e Mikamash, Aiya, Betheli ni mu byalo ebibyezungulwire. Abandi baba mu Anathoth ni mu Nob ni mu Anania ni mu Hazori ni mu Rama ni mu Gitaimu ni mu Hadida ni mu Zeboimu ni mu Nebalati ni mu Lodi ni mu Ono ni mu kiiko eky'Abageesi. Ghali ebikunsi eby'Abalevi ebyabanga mu kiketezo kya Yuda ebyasengulwa n'ibizibwa mu kiketezo kya Benjamini. Nehemia ensula ya 12. Olukalala lw'abakabona n'Abalevi. Luno n'olukalala lw'abakabona n'Abalevi abaire okuva mu bunage ni Zerubbabeli mutabani wa Shealutieli era ni Yeswa. Bakabona baali bano: Seraya ni Yeremia ni Ezra, ni Amaria ni Maluki ni Hatushi, ni Shekania ni Rehumu ni Meremothi, ni Ido ni Ginethoi ni Abia, ni Miyamini. ni Maadia, ni Biliga, ni Shemaia, ni Yoyaribu, ni Yedaia, ni Salu, ni Amoki, ni Hilikia, ni Yedaia. Abo n'abaakuliranga bakabona banaibwe mu biseera Yeswa ge yabeera kabona omukulu. Abalevi baali bano: Yeswa ni Binuyi, ni Kadimieli, ni Sherebia, ni Yuda, ni Matania. Abo n'abaakulemberanga enhembo edh'okwebaza ni Balevi banaibwe abandi. Ate Bakabukia, ni Wuni, ni Balevi banaibwe abandi nga n'abeemerera gh'emberi waabo okwemba eby'okwiramu. Bakabona abaasimuka mu Yeswa kabona omukulu. Yeswa yazaala Yoakimu, Yoakimu yazaala Eliashibu, Eliashibu yazaala Yohiada, Yohiada yazaala Yonathani, Yonathani yazaala Yadua. Abakulu b'enda dh'abakabona. Mu biseera bya Yoyakimu, bano n'abaakuliranga enda dh'abakabona: Meraia nga n'akulira enda ya Seraia, Hanania yakulira eya Yeremia, Meshulamu yakulira eya Ezera, Yehohanani yakulira eya Amaria, Yonathani yakulira eya Maluki, Yosefu yakulira eya Shebania, Adana yakulira eya Harimu, Helikai yakulira eya Meraioth, Zekaria yakulira eya Ido, Meshulamu yakulira eya Ginethoni, Zikiri yakulira eya Abia, yakulira eya Miyamini, Pilitai yakulira eya Maodia, Shamua yakulira eya Biliga, Yohonathani yakulira eya Shemaya, Matenai yakulira eya Yoyaribu, Wuzi yakulira eya Yedaya, Kalai yakulira eya Salai, Eberi yakulira eya Amoki, Hashabia yakulira eya Hilikia, ate Nethaneli yakulira eya Yedaia. Ebighandiko ebyoleka enda dh'abakabona n'Abalevi. Mu biseera bya Eliashibu n'ebya Yohiada n'ebya Yohanani n'ebya Yadua bye baabeera nga n'abakulu abakabona. Abakulu ab'enda dh'Abalevi aghalala n'abakulu ab'enda dh'abakabona baaja nga baghandiikibwa okutuusa mu biseera Daliyo bye yabeera mu kyabazinga w'e Perusia. Aye abakulu ab'enda dh'Abalevi baghandiikibwa mu kitabo eky'ebyomubyanda bya bakyabazinga okutuuka bwa mu biseera bya Yohanani mutabani wa Eliashibu. Engaba y'emirimo gy'omwisinzizo. Abalevi nga bakulemberwa Hashabia ni Sherebia ni Yesua mutabani wa Kadiemeri beegabaniamu ebikunsu, nga ku buli mukuzi ghabaawo ebikunsu bibiri ebiba biri kwemba enhembo edhisaaka n'okwebaza Katonda, ng'ekindi kiri kwemba eby'okwiramu, nga kyabazinga Daudi omuntu wa Katonda bwe yalagira. Matania ni Bakabukia ni Obadia ni Meshulamu ni Talimoni ni Akubu n'abaali abaigazi b'emiryango abaakuumanga amaterekero agaali ku miryango. Abantu abo baaliwo mu kiseera kya Yoyakimu mutabani wa Yeswa era mwidhukulu wa Yozedaki, ni mu kiseera kya Nehemia eyali omufuzi, ni mu kya Ezera eyali kabona era omunamateeka. Nehemia atukuza ekimante ekyezungulwire ekibuga. Ekiseera bwe kyatuuka okutukuza ekimante ekyezungulwire ekibuga Yerusalemu, baasoloza Abalevi bonabona ye baali baba, baidhe beeyimbe ku mukolo ogwo ogw'okusagamba n'okwebaza, nga bemba enhembo era nga bakubiraku ebide n'entongooli n'endingidi. Abalevi ab'okunda edh'abembi beesoloza okuva mu biketezo ebyezungulwire Yerusalemu ni mu byalo by'e Netofa, n'okuva e Bethigiligali, n'okuva mu kiketezo eky'e Geba ni mu Azimavesi, kuba abembi baali basenze mu byalo ebyezungulwire Yerusalemu. Awo bakabona n'Abalevi baakola omukolo ogw'okwetukuza n'okutukuza abantu n'emiryango n'ekimante ekyezungulwire ekibuga. Awo naayeta abakulu ab'omu Buyudaaya beesololeza ku kimante ghaigulu, n'abagemya ebikunsu by'abantu bibiri ebikolowo byatambula nga bijja bwe byemba enhembo edhebaza Katonda. Ekikunsu ekindi kyasimbira ku luuyi olw'omukono omusaadha. Kungulu ku kimante nga kyolekeire omulyango ogwetebwa ogw'obusa. Hoshaiya yabavanga kweinuma ng'alina ekitundu ku bakulu bale ab'omu Buyudaaya, ni Azaria, ni Ezera, ni Meshulamu, ni Yuda, ni Benjamini, ni Shemaia, ni Yeremia. N'abandi ku bakabona abaajanga nga bafuuwa amagwala bano: Zekaria mutabani wa Yonathani, era mwidhukulu wa Shemaia. Shemaia yaba mutabani wa Matania, Matania yaba mutabani wa Mikaya, Mikaya yaba mutabani wa Zakuri, ate Zakuri yaba mutabani wa Asafu. Hoshaiya oyo era yaja n'aboluganda lwe abandi bano: Shemaia, ni Azareli, ni Milalai, ni Galalai, ni Mai, ni Nethaneli, ni Yuda, ni Hanani, abajanga nga bakuba ebivuga ng'ebyakyabazinga Daudi omuntu wa Katonda. Ezera omunamateeka ne yabakulemberamu. Awo baatuuka ku gwetebwa omulyango ogw'ensulo, baaja busimbalaala baani n'amadaala ag'ekyetebwa ekibuga kya Daudi, okutuuka ekimante ekyo ekibitira ku ndhu ya Daudi. Olwo baatuuka ku gwetebwa omulyango gw'amaadhi ebuvandhuba w'ekibuga. Ekikunsu ekindi ekyaba abaali nga baidye okwebaza kyasimbira ku luuyi olw'omukono omugooda, era nga boona bali kungulu ku kimante. Nze n'ekitundu ekire ekyasigalawo ku bakulu ab'omu Buyudaaya bale twabanonereza, twabita ku kyetebwa ekituuti eky'ebyokero, twatuuka ku kyetebwa ekimante ekigazi. Bwe twava awo twatuuka ku gwetebwa omulyango gwa Efuraimu, era twaja twatuuka ku gwetebwa omulyango omukaire. Era tweyongerayo twatuuka ku gwetebwa omulyango gwa ebyenhandha, ni ku kyetebwa ekituuti ekya Hananeli, era ni mu kyetebwa ekituuti eky'ekikumi. Bwe twava awo twatuuka ku gwetebwa omulyango gw'entaama, olwo twatuuka ku gwetebwa omulyango gw'abakuumi, era twakoma awo. Kale ebikunsu ebyo byombi ebyaba abaali nga baidye okwebaza byatuuka aghali eisinzizo, ninze zeena nga ndi ghalala n'ekitundu kire ekyasigala ku bakulu b'omu Buyudaaya bale, twayemerera awo aghalala ni bakabona bano: Eliakimu, ni Maaseya, ni Miyamini, ni Mikaya, ni Elioenai, ni Zekaria, ni Hanania, nga bali kufuuwa amagwala gaibwe. Ni bakabona bano boona bayemerera awo: Maaseya, ni Shemaia, ni Eliazari, ni Wuzi, ni Yehohanani, ni Malikiya, ni Elamu, ni Ezeri. Abembi bayemba nga bakulemberwa Yezerahia. Lunaku olwo baghaayo emisengo kamaala ino, nga basagamba olw'okuba Katonda yabaga eisanhu lingi ino. Abakazi n'abaana bonabona basagamba, era okusanuka okwali mu Yerusalemu kwatuuka ghala ino okuvaawo. Ebyagheebwangayo mu kusinza okw'omwisinzizo. Ku lunaku olwo baataawo abantu ab'okulabiriranga amaterekero omwateebwanga ebigheebwayo eby'eisinzizo bino: ebirime ebisooka okukungulwa, n'ekintu ekirala ekirala ku buli bintu 10 omuntu byafuna. Era mu materekero omwo mwe baasololezanga emigabo egyagheebwanga bakabona n'Abaleevi okuva mu misiri egya buli kibuga, ng'amateeka bwe galagira. Abayudaaya baakola batyo kuba baasanukira ino ensambo bakabona n'Abaleevi ye baagheerezanga mu Katonda, nga bakola emikolo egy'okwetukuza n'emikolo egindi ng'oti n'abembi boona bwe baakolanga ogw'okwemba, n'abakuumi b'emiryango ni bakola ogw'okukuuma. Baagira ku kiragiro kya Daudi ni mutabani we Solomoni. Okuva irala mu biseera bya Daudi ni Asafu, ghabangawo akulira abembi, era ghabangawo n'ennembo edh'okusaaka n'edh'okwebaza Katonda. Era mu biseera bya Zerubbabeli ni mu bya Nehemia, Abayisirayeli bonabona baaghangayo omugabo buli lunaku gwe baaghanga abembi n'abakuumi ab'emiryango. Era baaghangayo n'emigabo egy'Abaleevi, ate Abaleevi boona. Baayawulanga ku egyo baaghaaku abaana ba Aaroni. Nehemia ensula ya 13 okweyawula ku b'amaghanga agandi. Ku lunaku olwo baasoma mu kitabo kya Musa ng'abantu bonabona bawulira. Baayagaanamu nga kyawandiikibwa kiti, Omwamoni n'Omumoabu yeena yeena taabalirwenga mu bantu ba Katonda. Kuba abantu abo baaloba okuwa Abaisiraeli emmere n'amaadhi mu lugendo lwaibwe nga bali kuva e Misiri. Era baagulirira Balaamu abakolimire, aye Katonda waife mu kifo eky'ekikolimo yaatughaamu nkabi. Abantu bwe baawulira eiteeka eryo baayawula mu Baisiraeli abantu boonaboona abasimuka mu mawanga agandi. Nehemia alongoosa ebyasoba. Ebyo nga bikaali kubaagho, Eliashibu kabona yateebwagho okukuliranga ebimante eby'omwisinzizo lya Katonda waife, yali ali n'enkolagana ni Tobia. Kale yaaghaaku Tobia oyo ekisenge ekinene mu kusooka kye baatangamu ebigheebwayo eby'emmere ey'empeke n'obubaani n'ebintu ebikozesebwa mu isinzizo n'ebigheebwayo eby'ekitundu ekirala ekirala buli bitundu 10 omuntu bye yafunanga, eky'engaano n'omwenge ogw'emizabbibu n'omuzigo ogw'ebibala eby'emiti emyoliva. Ebintu ebyo kyabanga kya iteeka nga balina okubigha Abaleevi n'abembi n'abakuumi ab'emiryango, era nga balina okusoloza eby'okugha bakabona. Ate ebyo byaja okubaagho nga nze tiri mu Yerusalemu, kuba mu mwaka ogwa 32 ogw'obufuzi bwa kyabazinga Arutazerizesi ow'e Babilonia, nali nga njiire Babilonia ye kyabazinga mwene oyo. Aye nga ghabiseegho okwentangama naamusaba yangana naire Yerusalemu. Bwe natuuka e Yerusalemu naakizuula ekibi ekyo Eliashabu kabona kye yakola, okuwa Tobia ekisenge ekiri mu isinzizo lya Katonda waife. Naasunguwala inho era naatoola mu kisenge ekyo ebintu bya Tobia byonabyona naabisuula kuliya. Awo naalagira batukuze ekisenge ekyo. Bwe baamala okukitukuza naizaamu ebintu ebikozesebwa mu isinzizo n'ebigheebwayo eby'emmere ey'empeke n'obubaani. Era naakizuula nti Abaleevi n'abembi baali tibakaafuna migabo gyaibwe, kale nga baalumuka ku mirimo gyaibwe. Buli muntu yairayo mu kibanda kye. Kale neemuluguunyiza abafuzi nti, lwaki enzu ya Katonda mugiresebwawo mutyo? Awo naamala naaja naasoloza Abaleevi n'abembi naabaiza ku mirimo gyaibwe. Olwo Abayudaaya boonaboona baatoolera okuleeta mu materekero ekitundu ekirala ekirala ku buli bitundu 10 omuntu byafuna, eky'engaano n'omwenge ogw'emizabbibu n'omuzigo ogw'ebibala eby'emiti emyoliva. Awo n'ataawo abantu bano babenga abaghanika mu materekero ago: Shelemiya kabona, Zadoki omunamateeka, ni Pedaya Omuleevi. Era n'abagha Hanani mutabani wa Zakuri era mwidhukulu wa Mataniya okubayambangaku. Abantu abo baali nga bamanhiibwa okuba abeesigwa, era omulimo gwaibwe gwali gwa kughanga Abaleevi banaibwe emigabo gyaibwe. Naasaba nti, wo Katonda wange, oteerabiranga ebyo ebirungi byenkoleire eisinzizo lyo n'emirimo gye bakoleramu okukusinza. Mu biseera ebyo naabonanga mu Buyudaaya abantu abakuna omwenge ogw'emizabbibu ku lunaku lwa Sabato. Abandi baatwikanga ku ndogoyi dhaibwe emungo edh'engaano n'omwenge gw'emizabbibu n'emizabbibu gyene n'ebibala eby'emiti emitiini n'emigugu egya buli nsambo. Abantu abo naababonanga nga baleeta ebintu ebyo mu Yerusalemu ku lunaku lwa Sabato, aye nze naabalabulanga obutatunda kintu kyonakyona ku lunaku lwa Sabato. Ghaabaawo n'abantu ab'e Tiiro abaabanga mu Yerusalemu, baaleetanga ebyenhandha. N'eby'amaato ebya buli nsambo baabiguza Abayudaaya ku lwa Sabato mu Yerusalemu. Kale neemulugunyiza abakungu mu Buyudaaya. Lwaki mulikola ekibi kino eky'okwonoona olunaku lwa Sabato? Badhaadha baimwe batyo ti bwe baakola, memale Katonda n'atuleetaku obuzibu buno bwonabwona, ife ni ku kibuga kino. Aye ate kabiri muli kwenda kuleetera Katonda oyo okusunguwalira Isiraeli nga mwonoona olunaku lwa Sabato. Kale n'alagira okwigalanga emiryango egyingira mu Yerusalemu nga buli kuziba, ng'enkyo n'olunaaba olwa Sabato, era girobe kwigulwanga okutuusa ng'olwa Sabato lubise. N'ata abandi ku baweereza bange ku miryango egyo bagikuume, obutaikiriza kwingiza kintu kyonakyona mu Yerusalemu ku Sabato. Olwo ku mikuzi ng'oti ebiri, abasuubuzi ghalala n'abo abaali batunda ebintu ebya buli nsambo baasula kuliya kwa Yerusalemu. Aye n'abalabula nti, mulekere awo okusulanga okumpi n'ekisenge ky'ekibuga. Bwe munairayo okusula awo, ndidha kubagema. Okuva ku olwo tibairayo kwidanga ku Sabato. Kale n'alagira Abaleevi okwetukuza bamale bajje bakuume emiryango olw'okukuuma Sabato nga ntukuvu. Awo n'asaba nti, wo Katonda wange, oterabiranga n'ekyo kyona kye nkoze. Nkweghemba onsaasirenga, ongonze obutalekera. Mu biseera ebyo era n'abona Abayudaaya abaabayiza abakazi abava mu Ashidodi ne mu Amoni ne mu Moabu, nga buli mwana omulala ku baana baibwe ababiri ayogera olulimi Olushidodi oba olulimi olundi, aye nga tibaidhi Luyudaaya. Naavumirira inho abasaadha abo, era n'abakolimira. Ate abandi n'abakuba, era n'abakuunuula n'enviiri. N'abalayiza mu linnya lya Katonda nti, mutafumbirwagananga nabo, nga mughaayo baghala baimwe okubayira batabane baibwe, oba okutoola baghala baibwe okubayira batabane baimwe, oba okubayira imwe beene. N'abakoba nti, timwidhi nga Solomoni kyabazinga wa Isiraeli abakazi ng'oti n'abo n'abaamuleetera okwonoona? Mu maghanga goonagoona tiyabaayo ku kyabazinga eyali ng'oti ni ye, era Katonda we yamwenda inho yamufuula kyabazinga wa Isiraeli yoonayoona. Aye ate abakazi ab'amaghanga agandi baamuleetera yeena okwonoona. Obwo twenatwena tugire ku kibi ekitakobeka imwe kye mwakola, tughemukire Katonda waife nga tubayiza abakazi okuva mu maghanga agandi. Owundi ku batabani ba Yehoyaada, mutabani wa Eliashibu eyali omukulu wa bakabona, yali yabayiza omughala wa Shanibalati Omuhoroni. Kale n'amubinga mu Yerusalemu. Awo n'asaba nti, wo Katonda wange, oteerabiranga ngeri ye boonoinemu obwakabona ne basula neere endagaano ye baakola ey'obwakabona n'obuleevi. Kale n'atukuza abantu okubatoolaku byonabyona eby'abamawanga agandi. N'asengeka bukalamu emirimo gy'abakabona n'abaleevi, buli muntu yaamanya omulimo gwe, era n'akola entegeka abantu okuleetanga enku mu biseera ebituufu edh'okwokya ebigheebwayo ku alutaari, era n'okuleetanga ebigheebwayo byaibwe eby'ebirime ebisooka okukungulwa. N'asaba nti, wo Katonda wange, oteerabiranga ebyo bye nkoze, nkweghemba ompenga ebirungi.